Kol kilep jong hi anom he, in chunga kisel mai ding hi jeng e. Leilenchung, Kaimilin hoilai che ham, school kigo lou ham mo? Jani jong kai he tiva, hoilanga kilep ham? Nangho vang suti hiu chu na? I, hepa mun khat na kilep mi hi. Akimu mu na vang, thu chu chang thu ve, chu school kilep lep jeng a ta chu. Hoilang kahol di ta. Hai, in jo lang teng lut na ve ta. Na. Ka jep lou le ti. Ka jep lou de ti ve tang. Leilenchung. Haithei kilo hitin ne hitin na. Ahung nga ding hung hung le. Jep ti changa jep ti cha. School kilep ho hi. Mol khat na ta. Haithei lo na di. Mol khat na lo. Haithei ga kilo hite ne hite nga ama nga tu koma. Haithei jong chu lo hah lheh ka den. Khat cha jong kilo doh le kilo. Es Kaimilin hilou ha chunga um jong kho. Kile kilo ma kho langa school kilep me ta. Hepa, haithei kan lo pia, school ka kilep na ei ngaidam ta o. Hepa, Kaimilin nei u e. Chong khu mi phat sin vo vo in tin Kaimilin. Kaimilin. Hoi langa nam ham. Ndo ta, na nao na phat se na su kama na bu a, ne thei am jong na ne pi na ne pi. Hung ta. Nang hi. Gang challenge chi nam mol ka kila tan thu te changa na thu. Na kijep na di mol ka kila in kiti a thing tum chana kichoi kila. Na kivei na di ka kihol in kiti a i ham tua thingtum na ka kihol kit. Gangchal in mol ka kihol ta. Hepa, hile hi tante ka sei ngai mo behseh ne. Thingtum hin ei jep ta. Thingtum a koi kijep dai mo. Mol ka kila in kati le thingtum nan pulut kit. Val jong val behseh jong chu Kaimilin jong vang. Mol ka kila in kati le thingtum nan pulut na hi, ahile hi tante. Ka sei ngai mo behseh cha ni je. Cha kijep ma. Kithi talou dam. Pai ngai dam o ka bol khi ho. Ka bol khi ho ai khunung te kil nan chi na nei tang e. Na bol khi ho hi khunung teng chi na kihil na na nei dinga ahile tu chunga hi ka ngaidam di chu na khian am, na khian am, tu chunga ka ngaidam di chu. Na nao nan vo kit na le, mol chu na neh pai jeng di chu kihe ta. Ne nam. Nan vo le sei to. Ka vo pai jeng di chu. I ham nao te kilungset lou. Hepa, khunung te kihil na di ka nei lou teng le, le chu ka mo vo vo nom ji chu. Kihil na di na nei lou teng le. Letlenchung na vo nom kit. Tua na vo hi ka bol khel tai tia ngaidam na kithum a. Ahivang. Ka bol khel ho hi khunung ten ka kitilkhou na den ati a tua. Kitilkhouna ding nanei lou mana, nanei lou teng le navoh got kit.